Hljóðist fæntalega hund svegt bara eftir hennar leik eitthvað? Já, við erum mjög svegtar. Við hérna, mér fannst við betri í þessum leik og við fyrir hálfleik eigum við leikinn en við þarf að fá tvær sóknir og skora eitt mark sem er bara lélegt af okkar hálfi. Við hérna missum pressuna og gerum svo illa í varnarleiknum. Ég og hérna, til að mynda ég og ég mjög svegt með sjálfum þetta því og hérna, en mér fannst við bara betra liða og við erum mjög svegtar með þetta. Við vorum að komast meira inn í teig og við vorum að hérna að spila leik vel í fyrri hálfleik fannst mér og hérna ja þá er svekkjandi að fá svona í andliti og það kannski þeir eru bara svolti á okkur við höfum ekki orkuna í seinni hálfleik og ég held að við hefum kannski haldið orkuna ef við hefum eða hefur verið áfram 0-0 í hálfleik. Má ekki segja að þær hafi líka bara spilað þann leik nokkuð skynsamlega eftir að fengu þetta mark. Jú, þær gerðu það. Þær tóku sér tíma í allt sem að svona alla dauðabolta og hérna og spila þetta bara vel. Hvernig fannst þér svona að við tökum eitthvað jákvætt úr þessu? Hvað getum við tekið? Þegar pressan okkar heppnaðist vel í fyrirhálfleik þá var hann heppnast mjög vel og við getum tekið það með okkur áfram. Við hérna, svo vorum við að ná að leysa pressan þeirra vel í þessi hálfleik þegar það voru að stíga upp og við getum tekið það líka með okkur. En hvað með svona bæta? Hvað við þurfum að, slípa? Við þurfum að hérna, greinilega bæta orkubúskapinn og hérna, svo bara einhvern veginn að ná að klára svona leikinn og nýta okkur það þegar þær eru í basli í byrjun og við erum með leikinn í okkur höndum að koma okkur í 1-0 að koma okkur í 2-0 og hérna og nýta okkur það betur og svo og ekki fá svona mörk í andlitið. Það vantaði svona kannski svolítið upp á batteríin allavega í seinni hálfleik. Voru aðstæður eitthvað slíkt að áhrif á okkur? Já, ég meina aðstæður eru eins fyrir bæði lið og hérna þetta er bara norðurlegt eins og við þannig að það er engin afsökun. En við ætlum að ríða okkur í gangur í næsta leik. Já, við ætlum að vinna næsta leik.